Assalamualaikum guys, gimana kabarnya? Semoga baik-baik saja ya. Kali ini kedatangan Kijang Innova, yakni mobil datang AC on, kondisi kompresor ngorok ya. Coba perhatikan, ini posisi AC on dan kompresor ngorok sekali. Ini setelah dilakukan servis kompresor dan hasilnya halus, suaranya sudah nggak ngorok lagi. Ini posisi AC off. Ini dari analyzer meter jarumnya naik ya, yang low press. Dan AC on kembali, jarumnya turun. Setelah kompresor saya turunkan, ini teman-teman, kompresor sudah turun ya. Ini olinya sudah nggak ada, jadi mungkin sudah habis ya. Kondensor juga nanti dicuci sama penggantian filter silika. Untuk motor blower depan dan belakang juga saya turunkan. Oke, langsung saja kita bongkar ya seperti apa dalamnya. Dan ini klep dari kompresor ini ada yang patah satu, nanti akan kita lihat lebih jelas lagi. Kita langsung buka pakai impact biar lebih cepat. Ini lumayan mudah untuk buka klatnya, kadang itu macet sekali untuk dikeluarkan. Ini teman-teman, patah satu ya. Kita coba buka snap ring untuk pulinya. Sniper penembak jitu. Oke, sudah terlepas ya. Nah, ini sudah terlepas. Kita pakai trek kaki 3. Jadi yang punya mobil tadi saya tawarin untuk penggantian klep yang patah tadi sama sekalian puli sama magnet. Katanya belum dulu dilakukan servis kompresor dulu, fokus suara yang ngorok. Ini posisi sudah pas. Jika sudah pas begini, nggak ada yang ganjel, langsung disikat pakai impact saja, nggak apa-apa, biar lebih cepat. Oke, sudah terlepas untuk polinya. Ini kita lepas sekalian snap ring pada magnetnya. Oke, sudah terlepas ya untuk bagian klep, magnet sama puli. Ini juga sudah saya kendorin untuk baut kompresornya. Ini ada 5. Akan kita lihat dalamnya itu seperti apa dan yang menyebabkan ngorok itu apa, kita lihat bersama-sama. Untuk bagian housing kompresor atau yang depan sudah saya lepas, nih diangkat ke atas saja. Ini untuk ring pada baut kompresor kita kumpulkan jadi satu biar nggak berserakan, dan nanti untuk pemasangan biar lebih mudah. Ini saya putar-putar begini, nggak ada yang granjel atau yang nyangkut, jadi untuk perputaran pada kompresor ini lancar. Kita lihat bagian klep, ini bagian depan ya, sepertinya aman, nggak ada yang patah. Untuk bagian klep ini kita lihat bagian yang belakang juga. Lah, ini olinya habis sekali teman-teman, coba perhatikan, sudah habis ini olinya. Untung saja kompresor ini nggak macet. Jika dipaksakan bisa saja macet kompresor ini dan mungkin nggak bisa diperbaiki. Untung saja belum macet. Untuk klepnya juga yang bagian belakang aman. Untuk baut yang 2, ini bagian tengah ya, kita pisahkan dulu. Baut kita lepas. Ini kita tes tarik ke depan dan belakang, tidak kocak. Namun untuk seperti ini, pengecekan seperti ini harus dibongkar terlebih dahulu dan nanti dipasang, nanti akan terlihat. Ini untuk pistonnya juga ada
celah naik turun atau ada speleng naik turun. Ini salah satu yang menyebabkan bunyi. Jadi nanti akan kita bongkar untuk pistonnya. Untuk pembongkaran pakai impact lebih cepat dan gak terlalu capek daripada menggunakan kunci manual, karena saya sudah mengalami untuk membuka seperti ini lebih enak pakai impact. Kita lepaskan. Lebih baik bawahnya tadi dikasih kayu ya, tapi ini sudah terlepas. Ini untuk trans bearing, kita kembalikan lagi. Untuk kondisi pistonnya insya Allah nggak terlalu parah ya. Nanti untuk yang baret sedikit bisa kita amplas. Ini sudah saya bersihkan untuk bagian dalam kompresor. Nah, ini trans bearing baik atas maupun bawah. Kondisi as kompresornya juga masih bagus. Packing serta klep juga masih oke. Nah, ini sudah kita bersihkan juga. Ini untuk kondisi filter silika sudah kering dan ini seperti ada serbuk gram, mungkin itu dihasilkan dari kompresor yang kehabisan oli. Nah, ini baret sedikit, nanti kita amplas pakai amplas yang halus agar perputaran untuk boring ini nanti biar lebih los, nggak ada yang ngerenjel. Nah, ini nampak baret sedikit ya, baret lembut, nanti kita kasih amplas. Oke, ini sudah saya rakit teman-teman. Jadi ini dan sudah saya tandai ya tadi. Untuk nomor 1 searah jarum jam, ini dari belakang yang ada bautnya itu searah jarum jam, saya kasih tanda. Untuk pengetesan ini as ditarik ke atas dan ke bawah jika tidak kocak, dan untuk pistonnya juga sama, kalau tidak kocak tidak berbunyi. Untuk clutch sementara saya las karena yang punya mobil tidak mau atau belum mau untuk mengganti. Jadi ini nanti bisa dirapikan. Oke, ini sudah saya lakukan isi freon dan tadi saya isi oli sebanyak 150 cc. Suhu terlihat menyentuh angka 7. Dan ini kaca nampak mengembun. Oke teman-teman, untuk pengerjaan AC mobil ini yakni penggantian filter coil serta cuci blower depan dan belakang, karena evap yang belakang masih lumayan bersih, dan penggantian filter silika serta cuci kondensor, servis kompresor, dan isi freon kembali, dan suhunya sudah maksimal 7 derajat ya. Alhamdulillah sudah nggak ngorok lagi untuk kompresornya. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.